Jumatatu ikiende karoba chire asomotumoko na ande bajugo chake tamwende ya gatatu nyero na chitamu gose vyo borwere bw'inyama abwagita sense ya Kenya karaturubani kalenda kodene ndrojene ministry ne lete kubikemero ya bene kone kune kalenda inkwira nirere ase ebirengo byaye ko chakira umwaka onde kodene bajwera ne ase tamwende ya gatatu karabarokiwa bajugo yariga nigo jigo karamatemu akirasi 12 ne kirasi kya 5 na gatatu amo ne kirasi kuri grade 4 kolenga no murobiro CBC bune serikali egenda tekubika gwethira se ministry yegisemi wona kwari niria samangana ya tuko kwanira mange anekero litkuri rero ntoroje buna liberera nigori ndete kwenekiwa igoro yo murobiro o CBC asense yeito ya Kenya ayani kagoja ekero umurai wense Dr. William Ruto anyarete gakorari litkuri ari gotianiwa ekerara reti bene buna nigo bagojukorosi ekyombe kigojukorigereria na kolingori igoro y'umurobero yo o CBC karaya kwanaya ababwatani aho nigotorojina barure birengererio byaba abandi bagotena umurobero yo orusugororo abandi bagotena yaya tigotigale igo rero ntochiko lingori ekarona yore na intwe karujo sanga na intwe birengererio byao karongo boretiga aye orocho umurobero CBC orusugororo osogendere ayo manju muri ndonse sobertoro cyumurubiro CBC ogendere gosorusigwo ibide birengere byao ndabiga ni gwetera senambe ira seskini ya urabo igona boto bwadia asense moyo mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital boiga sense media YouTube na boto tonyora Ndizi TV News goponya chinga kina boto tweet at Ndizi TV News igo genda gututumira uchumbe yawe nyenge ocha studio ende tnya toko gendera to mwacha gutodigereria ikero beto torigereria na bora beto mayana CBC ningi na ande ningi era rwero robo se ningi era gendere rero na nyora no magani ona studio na jede ikeriende lakini jinsa jikatonyora ke rero na rana aise goja buna nande ajirege ngyo ntokwana mangeri tukurero tikamwe baga aranyarka okwanera ningo ede tumato gosuka kochibosio karibu sana studio yetu bona bote yumo anjumure na ningo ntuma gosuka kochibosio director biamono sana asoko ngalika gocha linde toje ko batogo kwanera amo una toroche amangana CPCale njeni gonguru kwa bel muranga oyo nyamwega omari muna kabere karabwa to kiranchiranga yando bo nchoreria amangana CPC aikire gochakwa lakini ase historia yetu ya Kenya change choko chichisemi chi commission chiakarosiwe obonjere guruase basinde use ekarikara mweye kuchia seye ekare commission ya rosiwu ya koro obo tuki kabisa ya raso bokongubule ya banga bune uchiko improve anene mono chinga kichinde cyarure mayega chi commission chinde cyare koranga abana myaka ki obwento bako cyake skuru kogenda asengenjo ditangane skuru nchialenga hoy chialenge chinke abana bakorwa tambe kabisa bakogenda namagoro ntu abwata chi boarding schools wonu kwa kanya ro monta ka tabe ngomana class 1 a commission bune ntangane atabeta cha class 1 ole myaka kianda lakini akaro ka ago cha class 5 na ibere obero monto musacha andi bagacha bagachenji wonu mwako yo eta bune CPC ya chakwa enero the latest tindo ujose commission nero ya rosetwe ekole uchunguzi echange tumanye ko tebanga why inki sababu ya CPC nereli director tuzaika bwa senseme yoto to kuchuri gose inki kola debengo aibuna umar kola debengo chi curriculum cha beire gocha ntondo bade fofo montara understand na njirije jarenge chirio manyete tingo nyargo chinyara chonse bona yo because kuno ko ngandeka ni ntabangeti lakini cyabere chinyinge ekora noroche ntwaga twalire ekerosi CPE ya gokoru nga CPE ya gokoru ntwabwate mbaka ngento gekoro kunga KHSE yakaba ya gokorwa otwara konyoranga omwana gokora kirasi sana na ibere ogenda form 1 baka form 2 okora amatemu kuruororo egera akora amatemu ayo yagera ogenda na ende
ogenda form 3 form 4 ogokora ogenda form 5 form 6 ogokora omagenda university noje kistage echigo gocha eye gache karuo togache binte biga bya 844 nerbono matema jago kolru kirasi sana na aisato omondo ogenda form 1 mpaka form 4 keche erie karuo form 5 and 6 yakoraki e karuo okoru form 4 kogenda university straight so ebi byagenderere gocha bya bwata bagaji practical na biro bikana we change katiga iga kwanyoranga art and craft ya lengo ya rusigwe chi music ya lengo chi ya rusigwe na these are some of the talents kitabona ritkanga koruo wono paka yaikere wono eyende nero tokara gotebegu nero 6 2 4 uchiya we chinde kisemi tikeriento kegotigerwa bana siasa kisemi ochiwento gotigerwa abasemi abarungori be kisemi bachungusa boka barasa bakongwa koreki wabeire ba improve tio lazima chenchi gunga erueye eyende chake ekogera eserikali yakore n'aba Kenya because ngwa kana wale bango kibesa nyingi sana cyoko gora bitabu cyoko kora bintu gete wona kere bintu gete biko chenji binde bikoro ngai biko chia no jende kuna bono nturate bigunga obobe wa 844 mborubi aheno rojo bobe mboro 844 usekero tukura kwana CPC ningi kwa ngano manyibwa wono inche kuno moroki tindo ochinga bobembu alengo bwa 844 yakora no nyabu ariko ho aso yorengere tugo chenji amarekebisha ariko korwa bwoka noje lakini wono ebintu biko chenji all of a sudden bantu batari ku understanding inki abantu batara ba prepared nona bali motara ba prepared bate buchaka gokora ebinte omanyete itali echiro mondo konia mandasi mondo gotebinga kwarosi ya mandasi makeo juja gorosi ya manene ekeno bogima ono bogima na bwa bantu na ense yito ya Kenya bono ingigirete roche na ababachagete umurobiro CPC ningo batabwaterneti abantu bande bamoja ko umurobiro se bachagete bokabanyene ubu bebole Kenya ga bana siasa bako genda ensende barore system yegisemiro ekomogokia ochichaga iga obeka bakemo barengere liboka naenda nene mono corruption nere bwate michande mengi omuntu akoliro nga twese ko chenchie kente kechake kegeni nabonda aso yibi gotibya neime ngoreki mfaidike bantu bande batara koraki batara komanya abantu batachense bakegente kyo mote bunga mpende musipende lazima yakoraki ebe inere michande robo inere michande man yakogera asta yo tutangase turikerenga 844 number 1 mpaka 10 igerembe yakorire iga yasaria abana baito iga yasaria nse yeito iga tigabono tokoreki tuyirusyo tuyiscrap yo yonsi tumekorete kikende ekitokoreta gekorugo CPC abana baito bago chiko faidika iga nensi itego chiko tenenka iga gwetera se bintu bunebyo elinda abantu batebenga ekenekiya ngibugete kikende elinde kegenda erige somura ibwensa nyartega korari buna task force neta kire korosuwa sense meri ngori eri umurobiro CPC monyo ni gobire ibiro se birengerio kiromo Kenya kuri birengerio biaye ena yabe tugeterware kose egenda ujibozi orojina umura ibwense korete kerengererieke nekia osibona nande kianya dege koreta ogosukwa na sense moichse umura ibwense tarate abanga CPC etugutwe igateba igata getobori ngori bokorwe asobuje bwaye bole obekererwo asobo bebole urusigwe adjustments chikoru elinde egento gitoke bono kirekeronge abantu bonse bakarataki basoye time na likira chikoreta matokeo aigeta kire koreta ebono igobona mbiyara tekerengere kya kereta bya kogera CPC ni wate michanda yaye tumeduse nonganjere nkwane bintu bikego bibwata boko ngose CPC
ingo jiturugurire tukwane ngo bibiro bingo kwana tore tumana miribi bata sobokon lakini bano muraibu ensote bero ni task force ye eboro tuarode ekero umuraye kwandega tukamakorana umwasiri we gisemiororo wikaboni kera umwasiri ntarararigwa era agodana tikasibi secondary nengiere nera hata kergo kira task force ye rarosiwa nandi mbarabi hata kergo basu task force ye director umwasiri era entitled ya sugume tu aye sugume bakesoe yako rumu wasiri olengo mwongina Amina Mohamed kare CPC yego chakwa na tebete ngayaya tiyo turabeka nge bureki turachekia bintu gete emanye gusuka akagechi bali baye retete ekera bagecheti na nabo bwata chinguru bakamurusyo bakabekoyo oyera gatebunga sugume gurubale ikabisa mbakoye ikiaseta kirego wika nera konyoro tana ukwana kende magosaro no expect ya kwana bono nembere eruo nera bunakorwo wikate mako yegerera kabisa yabono lakini bono kartukuri director ba serikali yabegireji basinyinga somoro beriyo yadena yagachire birasi na bitabu ndata kurigie sira basire ni bitabu mbiraja yasomire abarimu oroje na task force ye ne kigoja abantu bagiro somere birasi bya ne change model dango tabi chiwe sana jitumeka mwonyo muheli oye ndura manyo faida ya abana buna bago chiko benefit nense yeito unego chiko tenenka goseko babuya kubwa bunere goetera CPC nande to guchaka asa magosare ali arorekanire igokobeke bureki igasara teko chikobo asara ebirasi birobyo tuancha echange abana bakabaso birasi mibwati asara nona bali mwabo batanga bali trend bali mbara ba trend umuntu iro matukata to seminar ine training yakogera ekaro CPC ariko chiko chakwa abantu bali kubwena tabaje chake buna bono monne bwensate betakorosie commission abantu bonse bibacheime batebe ngobu maene egendegene nekia ekara banchira ninga nekia bamaye kwebulinga na kito kuhakikisha nga kia soire jiskuru kia somigwe kia chire kohera unetakire nuwo gukobera rekara bagianchirne nabalimu ntobwata abalimu baragwegoro yebinte ekarikana mwetararosibwa osekero yarosi gunga neye echakere teacher training colleges nechi university section ya education abantu bachake gosomi gororo go train gunga ngochiko chaka tole system enyi nebintu bigo chikosomirwa nebi abali baruoro nechi college nechi university bali ready goja ko implement talinga tuachakire eye abana batugwe birasi batabwati omwalimu bayirwa kisku abali basangeri gosana bakirasi yemo bayirwa school gete bagosoma matukata to batigeta abana barakare kuno kuge biroko igoro batabwati mwalimu ko batendi amatuka ya tatonki ugosomi gugo cyagosomia abana aba bakaba abantu ase commission ose task force ye korosi ningota kere go sorro nendera formulenda mangana yabe ase CPC nenda bako implement usaba de ana yaya njacha gito task force ye one ndobwata abantu tokoroka kali karamu developers abande nonya barengo system ekego cyakona bana siasa nabokorra umuntu nabwate idea yaya lakini otebunga gente ki muri kurusi nonya ni sinini usina ndi muri comment kino kuna giacha na kimugusuma so abantu be education nimbale baro as a ministry abantu mbarwe even office of the president abantu mbarwe asaba ibuli abantu mbarwe asebiya amabya balimu kubeti na nat abantu mbarwe ekererego kurwe university level as implementation ego jokoro yo moelio level ya balimu ba high school level ya balimu wa middle level level ya balimu wa ku inse primary nonya neji nursery level because again the kego chakerwa to tebe for example given kego chaker ko sub county
abantu bali barororo baru their views chichi che county chigo che county kire county present views chabo abantu abamaye konyora na chi county chonse pi because into bwate different needs from una mono dry area na areas chitari dry into bwate needs che town chitari the same as a reserve lakini gente ko ngiri chikorozo ke kupagwa reserve na town so abantu abamaya koros bone conference yenene asibako ba guided from the national ba harmonize ebintebi ngatokorosi ye NSM ya Kenya ko affect abana be town positively na hande affect aba rural setup na dry setup in the same manner so that the benefiting ebe omwana oruete notistani ngoja kutoka University of Nairobi omwana oruete Nyanza raiga ngoja kutoka ro omwana oruete Nairobi city ngoja kutoka the same level yabo nere the same bono director ntote abuna CBC numero bili umuya lakini ngoja kitubo tori mu ya percentage ebintu binembiro birebibe kapisa pero yo tatavenga no gosugumukia sugumetu una bono as it is get very expensive to the parents because ebie bintebia na bibiko gara tumanyanga ningiere gosetia lengengia eko gara una bono in the history ya Kenya a textbook abana bali bakoyego no bakolika Ibono si busy. Busy. Textbook ngima. So, mwana tabuka tiketabu, kekale nyomba, akochiko na wakora revision. Akubya somera. Ego ijori mebona ke. Omwana arware, abana abasome topic rero. Bali kali ba makeri go bakoru. Oyo okale wikingima. Ogocha goje sukuru. Kende tike yamanyete, yakochiko chakira se bali kuruma ga onda tawe ko mwatendi. Mwalimu nda ko mwateni mwalimu nda ate na ustaba inga yabwate omwalimu abwata abana sabini kerasi yakam ako somjita yake marongene nonye netageka te yako mwana oyo omukero mwana etageka boliyo ko mwatendi njigo isan iho abalimu mbayo waisaine abana abara bange lakini ntori develop the human resource y'abalimu batoke baisona bigende yasi busy kibande ko toke kwate umwalimu oyomo asa abana 200 abuna bwa bangepi otherwise 15 mbake 200 noje nalira atoke no uriyo ole to batukabira zingenja bwa tari kuba ono gochicha umwalimu na bara atoko bwa tataikankeга akomo attend lakini boniga individual differences asa abana oyo manyete kama edo tomaito bwa inero sipisi wono kirete ke igo bono gojuri getabe ke na community ne kere getabe ke gichori wime igo mwakore na kero egetabu ekyo buno mwako orega kogenda gasi yaera that is the end of it getabu ekotokibwa ati no nande to kanyara marketing keyo no nyanka omwana ra ikenka kerare bune ruseye akona gasomanga bintu mbirega bwena tenera korigereri ngakiri to ajiri to sabe getabu gono CBC go yasie te yo to muy por ta corga tawo chomo sabe que rumano ka go ya graswani ngayo tawo ati wani karan konye getabu nchakere ndaranya rabesa akuna ndembi kasi bize hande mbobeki turatebe CBC na debata apart from totena getabu ebyo mwana kolika ime mwana kranyo ta konyo wakongorono pinto tibiyo bisene ebitabu ebitoko kwana tibisaini materials mbisaini materials nyinge tibinjiyo na hele practical oriented one kere practical to chaka totabwati enough resources chi make sure ngaki ebintu bitakere for practical bikorata ki mbirega no jabantu bande bakwa gyunga abana bande bagote bolete no ni ngogoruka balete school abande se jinsu chikotoka bate bunge fishi bachiko bogoliesu ngayoko rusiesu bueno neyo nero CPC so egendo gekunga learning materials chi abana boka ochirabo sina ya masekomi teaching materials bidia balimu bagotumia basomali abana na biro bino boyo mbiyo bisaine abalimu basic training ya abalimu batokenga bokamba manyete gento bagosomia abana aba
tekoriri abali mande tibamanyiti igako genda chiko soma go kole omugwaki arre ose na understand amago chako somia bana aba asa soma tata igweti biya igona abana babekire bugeka mangana yaerira ene recipes bono no tebinde okay ebirasi mbiyo dine serikali ya tena ya temire kwa gaja junior secondary bono tenda ko tebinde ndekemo ngwaro che mu wasiri bwechisemi okuminyoka mwiso ndenga nebirasi yakona ko cheki ensengima shwali ina rekasi yaye kiskuru njibwate management no bakora ajibirasi kere sub county ne bwate education officers mbaka county njibwate abantu dogoruka aba TSC na ministry representatives at county level. That is their work. Ngakyo kuruguraria ojo kare bintu gaya igakurwaria senyenjo tarwete besa tiseni chiko kolegasi abalimu bangu na ba secondary abako bathreateninga tumia mbinu zote mwaga chebira ebirasi elinde bitoke gora mucho wakanu baada mwalimu no mushahara ya tumia I cause ya garato kulikiribya enyenjo basali no nyanta mu dates chibesa bayiboli bakanete efis as a ministry is again to get to COVID. I'm talking now on both primary and high school. I think to free primary education. Was a free education. It is not there. Secretary to Maji. No, I never someone never go to talk because to the school go see. One could work I go to my Sancha tomato. Chile tebi inta vana basomere. E karo go see kunali kutomwa. Ngazi kijiwada. Iguono mero. Basi kirota na basoma. Ebe se bwana nta ngonye school ko January. End of November chiba sa jiri account ye school. Ngonye school la ke tie class. Baga che class December ngima. January bune school ko guru. E class okero. Materials chigoru chibe ko gawo. January bune school ko guru. Ego materials ko taki chiro chabali bagotumia ni chabana bagotumia. Tuatebira abo atanga nibna ebitabo ebana bakurika ime ebitabo materials imbere serikali era amwerete materials umurobire no bumye usibadu litangani nakinaga nyonge stageka bona go jire ekomi president otebire ngo chorale task force njenye ungete mukono kabisa tie task force yechiche bakore research yabo because niko bagocha kuiboria abayibuli task force gazyawo no kuboria abayibuli bali bwata abana bakwire school babatebi emechando barondire lakini bone kere task force yakorosi ku director Abed ingogo majikoro kana bokongumboro kere task force nero una bokongumbotai obokongumboro nabo bono buno bonago tebinga one training of human resource bagre implementers takoridi develop the curriculum. Ina boli again to get na ake kwarangira ni bono tiange chaka. Why CPC and not 844? Ngai 844 ya sale kirete. Binto kibia sale geto. Bia takere ko ba improved. Nto maite no maita binto bia. Njeti manyeti. Jena jago binto nga CPC ojukolinga CPC ngibona competence go say what test the curriculum. Ono junga competence eri. Ngakia ko competence etabo ati netwara no nyene michesa bana bagosinda na buya udabaga kolire ochimweso ndena roja bana baja geta kosoka myake yegese gende ya cha nyama ya to tangita nero no etamero ni to jokwana ne etamero so nakina ote binga one you're very expensive number two expensive in that ebitabu ebi abana batake bakulika ime these are textbooks exercise books abana bakalekire they are manageable omwana abwate gitabu nonya ninka nonya oriole laki kotwaro moibolio o understand it ara ne komwachi assignment korwo lakini kaiga assignment teyo kwa abana una bono lower classes bonzi ebitabu na bakulika ime na kiregento no bikotere school aria omwana na achaka ngikwaligete mfurta maite ngento mwana asomete omwana alega tabwate reference ende ara mokolerenka noje mbaka acha koleta usine bisakarabinde karba iro bitem arabuna makeri oka egento kende CPC abana batakire bako ba assisted na bayibuli okora cyo mwagine assignment
abaibuli mbalenga ba understand the ngizipisi abaibuli mbalenga bachiete school bara understand abaibuli mbalenga babwate time bagwate ndi abana babo igole ga Kisii omwana ga kalenka say no lisa ngogo chiko mwatend you are not there no roger it is very serious egora ene ga jibanta ko school lakini kanyora babantu batera na baibuli kanya bachira na bana babo lakini CBC dirikole tangene na mwana no mwiboli karwaja kumayana wono dianda ko boli economy gune teta bantu ida abangina bako ni chinyi ne chinyanya mpaka saa 3 ya butuko arose kabisa achire nyomba abana kurukira gozana abana gosibia gozane no kwikaransa no mwana ne chiyo mugakya ko mukolera ingiro sinezi yo mwana neno mwiboli responsibility yo mwiboli abe close no mwana we anezi mwiboli tama etenga wa to mwana na lirioka lakini ekara hako cha chinse echo no mwana yanje ta ko ligeria eko gere demand ya bana aba igere hai uikaba ligeri banyo lenda hagera bamako ande school wono mako mutwe ko musigonde otali oyoye it is the role yes serikali kusomia bana no mwibuli ari omwana waye kurukaga ende school asomigwo tali asomigwo nyomba bemona ben mwanju muri gono gutena twenda tukwana igoro yumuro CBC ningi aseki CBC to dige 844 twenda tukwana kadori na bere nyamwega o yore o former teacher bonigani ngaro mo director o Banana Resort ekara kordo barma gaja ukara ensemeri yo bonjeri lakini baada tena once a teacher always a teacher gono moro kiale nana bato somino ni mano ni sab igonto endete na genda ututumira ujumbe ai nyinge gwetera abakardo kubona ayengo sire ore umurobiro CBC gendere gostoira 844 egardo gwera 844 no jigo tebia o direct na jigo tene toira norro ne chiko babuya aigo genda utuma ujumbe yao gwetera sinambira seskini ya ura ndo jena SMS ya ure ma injuji soma ekero to endeta sumurobiro yinyo na boko no tubwa sense mail yebitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital waiga sense ya YouTube na boko tonyora Ndizi TV News honya jinga kito tweet lakini karangera yao gitume gwetera sense mail yo yenambiri ura director ndo jabantu na barura sensemo abantu bande konya ba takirwe ba 844 nanto reno jasi 844 orojina ndo gotanda na ngori ko chiko borro na ndeterene tell you very necessary nga 844 to koirana ana gotebiga tiga task force ya choru echake buna bonong se kuruya samari ega si task force ko komanya ngaki ngai tu asirete as 844 ngai improvement ekoba ibintu kune ngonye CPC element ko improve na ntomanye ngaki obuya bwa CPC asabana baito neze mburubi tokonyora ngamburo mbakate for foirwo to so CPC yo ekrabana raisiri yabo then to chake ngakitoko chaka nkieke kikobe kwa CPC etalenga ze 844 inkali karamu development mbarabi wali involved korosi karikaramu waikaranza waje draft wako yekora wachake ki section ibere material resources na human resources because yekereka karikaramu yego so migwe cyskuru mbaka abalimu babe trained in colleges bako takoje chake bako somigwa buna bako chiko implement total training igo bako training abalimu chikada cyo chons because abankoera libaraba bande abakoera rudabora baka tokenga mbaro bale trained ibinte bibiere bachake korosi materials learning and teaching materials bintu ke bali bako kutumia ko implement yegente bintu ke abana boka bako kutumia na bara understand yegente better ibinte byo bigende ci stage echo ebirasi mbisaine ya mbisaine serikali make sure ya bibekire mwanya ji workshop chitakero na ji laboratories chibekwe for the practical part chike ebinte bibike ego toke section nero nona abayibuli babwena takuji play their role it becomes necessary serikali elgi funding abayibuli from school level ntobwate bintu tware korokanga jizone asaba ali abayibuli bago change bo bonse biji school no nyankiandai oseji school ikomi basomigwe nga egente ke toko chaka eroli ye no buna abayibuli igego chikobayiga igone nukabe
prepared gikogera mwayanchira nenga nkobero so that none ratio y'abarimu bakurikwa eserikali bonera kibesa kisaine ekurika abarimu baisaine bahoje gosomia abana aba because yamentire birasi mbiri kikobo bitabwatie abugata abana boka bari bataisaine abari babekwe baisane ratio erengia egendo kende materials ejiga chikoroso numo go supply umaete otore ne liberal market tiga ebenga ekari karamu yarosigu mwanya ne bitabu bitoke bire liberalized in the market okobinyora anywhere tari bire restricted koba supplied from one source. That is what we call corruption. Mondo na rega go takete go supply bweka arosie faida nene bweka ata tugusume gende gaso elinde aranyola ya inde keruho so that ebinte byose bitoke bikotoka echi market kiragendo kira available no chirende bono iga akeroko yirigiri abantu bakonyara mbali benyarete bakotebi kuba abana babo buno bono bacha katokoteba nga grade 6 ye abana bakokora mu muno bakosuka to the next level academies bairu an option nga barabuna bakobeke another class there bagendre bono atwaro cha abana bande nga bachore jiskuru asabako chikogenda ni jiskuru chinyinge facilities enchiyo boarding facilities enchiyo ngakyo ko chori abana e day school aruga igembasi agenda keumbu nara wadana mimi naitwa Cheria kutoka Mogonga. CBC ni curriculum nzuri erakonye tena tigegenderere salimia Mr. Abel sana. He was my primary teacher in Kari Primary School. He shaped us well with 844 system. Is the reason many of us have made it in life. Ni maneno ya CBC wa na bate bete na rende ngwa musometi okwandi amaiga tari gitiri tari aya lakini ngwa musometi kwa sense Mary ya Kari Primary School na nde CBC ani 844 awateba Cynthia Nyaboke adana Kisii nigo ere ya matachiri tari ya bataka igo paise korda CBC abataka liori ntonyesire mbiyemono Cynthia nera lide mukaya adana CBC nigo erengia korende style ya serikali ya jagedi nige komachikorakana njabwato bobisi gete etato tebeti bono nige gojugu nigo eraji wasioregwa ne serikali ya William onene birenga bya corona era odene serikali iri ne njabwato bobisi gete ase CBC korende na teji mbone gojugu wasioriwa mbiemano aseto bgiyeri tukoli alero mbiemo gendrete na ntwembi ambabwadidi nigo ngoro kwa Joshua Mukaya korwa nyantoima agonde kuru nyantoima ate abuna CBC nengiyere korende njira ya letetu nero etali engia abana nigo bago chandeka mbara manyano ine sira basie yo buya mbiemano nara kurukona Edward Mumanyi agote abuna CBC kitelingia ekiagera abarimu nigo bagutumia chibesi nyinge no mbarabo asense meri ye mitandao korne mitandao gutumike kale asense meri tariyeyo amachibu kero mwarimu igago so internet mbaire laptops computer teyo esimi yao wegorere jibando abari bande mbali trend mangana technology ngakibako yagenda batumena wana mazi ya ICT ebine bintu byabona tabanta abaika bago somi go understand ona gote go kore bintu aya to understand it. Number 2 wegorere jibando chibasa chao umwalimu ne chibasa cha yako tumie bintu bya yako zina ro tumire eserikali ya sabana na kiregendo tari koyewa bando zinju yako yewa ne bintu byaye esimi yaye abali mande babwate muri kamwizi umubeteri yachiko gore jisimi yechinde chiko toma bintu bitana na skuru jinde jibwa system teyo jisimi yo chiko kwa otakere deadline noire ngakyo koba ere nderuro setup networks nchiyo knowledge is a big challenge. Vincent Ombo awote abuna CBC ga kitigesire na ndito yebe buna tuebete na tuebete kogonka minute ade Vincent ade resile kapse kyagera nigo ere expensive no bogima wa kongire aki tokonye serikali Vincent okurwe birengredi byaye chemima mokaya awote abuna CBC nengiyere
kurende serikali nero ya chita senjira embe abana gusona chiguni kogenda epara incha senje itari masoma maya ekyagara nditoja kumanya bino monto ngo bare umunyagitari no CBC yokoro ni bwata mangana CBC ye director ndi bono 844 karo monta gusoma ngo ikana mone secondary osora subject tadne CBC ye nebe kireborongi buna ndio monta ujukomanya nange ujukova usago jagera akale school yobro injetinda ba involved na entra to a lot of interest I think it ko kobo wago chaka ko implement na bwato kitega singa bwato kidanchara kiazi lakini ibintu byaje bintu bantu understand it CPC geronga omwana okororekananga eraini ye na rara chikokora oiruchiho ngego kende tikeyo oguchikokora keligetalie kiya sokoretaki asuraye yeneji semi as a developing country una Kenya totaraikira mono because una bono abana abayigamba bwente kumachua William the president is the founder of the technical institutions doga twalde youth polytechnic lakini echa chaka technical jibwende ko facilitate there ya in every constituency abana ba at what level wara qualify kogendo university you know wono katiga in between here ebinte bikona ko come in bikona ko come in mbinto kibya CPC bire prepared ngo mwana yorol kanene engineer ko chikoba ndu atwale chi institution ga chi engineering agendo bose bibairuo bachiko kolega si engineering abantu kwabuliro yobunyagitali mbana kibaro kanirenga ki no bunyagitali bara qualify ko chikogenda chi institution irenga twali chiri ready chiko chikoba receive bagendi gwe eraini yo bunyagitali kuchubushoga no gutumira yakora kende tikere prepared twarere serikali ye kwagache birasi ibatane bya CPC lakini gorumaega kwa manyana sukuru nyingi njibwati birasi bisaine akonyo abane bayigire turino ni sukuru to no sukuru yeto ya ijuni akonyo abane bayigire abande bakorara mpaka dom ambaka barusi chirabu bakore birasi serikali roje tange yarabe getemero beryo era akonya none ogojorana ema uja kumurobelio yo asana na hotel demands che curriculum akaro chi avere put in place curriculum akare ko be kungo diriere na classes ratio ya teacher pupil nerenga bakore ngonyero mwalimu to 20 abana merongevere kero mwalimu ebirasi mbenga bire skuru obire ikomi lakini abana barombarenga bale abale ruweyamo ngibalo chikoizana serikali yebange ekere komeki changes yechi tariki ntukyo guchaka ngabono ngaka no guchaka ngaki abana batarachaka ko implement na kinata beraya ekera bali bakoirwe chi college bako chikubundisha goro ya CPC bakoire myaka ebere megima in the process of training y'abalimu abe myaka yebere the process you develop learning and teaching materials na yare chake concurrently ebirasi biri bitayo na birabi chakwe kona ko prepared nechi workshop chiri chitayo na chiro chichi chakwe chibe kure ready to thanga in readiness to receive and implement so that ekara bana bago chiche skuru bago chake rusa ngonye baby 1 baby 2 ebirasi biro tadinga baby 1 ande tubale kirasi ya kemo one turko make difference do wada wana bagocha abageni bako introduced batara understand kende biko na kwemiri babe create room yabo bako machua babe responsible babe kuga bako chiko chaka kolani class ke abon krega bako suka ko chiboshie bako roga lero nga grade 1 grade 1 create school ngonya bana bale 60 eras bitoke bire bitatu we are grade 1 babe 2020 babe 2020 nataka turarasi moke utokoirana tumakogendera na tumayana grading CBC yare grading amangana alina meeting expectation nini ko tira tubirigere
unlike ekero 844 yabwate amaxi ode no mwana yanyora 400 oyonyora 300 umuntu agetumire na gitiganyora 400 lakini mono yajire meeting expectation ebintu bakorikalde turenda sumutumo kumboke otokwena turireria mangana grading na ndinga gijuska ujusi umajumuri genda gutubwadia kadona director Aberi Nyamwega ekero to wenda tukwanda goro yemero be usijiseme jeta ne curriculum ya change useringa to change no murai bwensi na tabuna task force yero siwe erikorigeria mangana CBC kotoska kwena turasentu ndende ya kabire mbe mona SMS yino jenda tegoja gojisomande to kwena kurwasensa meli yomutumoko. Ndizi TV Ubwansu Gusii HIV ne binyini bikoreta AIDS. HIV ne binyini bikoreta AIDS. Agora gukwanira stage 1 stage 2 stage ni renga chirekera umuntu akwate stage na wajira baka stage 4. Bono stage ntangani ne kwanyorire virus bono go stage 1. Stage 2 ekero kwanyorire burwire boria obwata maote ataragendegeka ubwata maote make ego emio ya gotirimboka na birara togerio terikuriete andonsi stage 2 bono stage 3 abira toke ese moya aire mu mobere muno reiga uchikana emioro gatia vacancy bakari ko bunse uchense meyemo kwa bere paralyzed ego jire stage 3 kabisa no kwenda nyagetari opimwe kumanyika no muntu yena bwate endwari yo nyamorego nagizo gopimira muntu maiso. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebintu byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester systema, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ebundi engia ni gyekorrekana ritukolitangani agoikase mirimo yao ne mashini iria gutumia gusobosera bwe mirimo yao nigo bokorrekana magega yo gutumia ki mashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyomo chukisi nigo bakonya ki mashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nichinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, ere asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyomo chokisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mbabuate duka yende, angenebingia Family Bank,
imeyumo chokisi vakeresimi ase namba enoti isano na ibere noti isano na isato ibere marakane gose enoti isano na kianda isano nemo inye isano na isano na isato isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwire buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri, amarwire yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Machine cheito gochi gukurigirira cioka nduto gokoereza buno rwarite wato tebina yiga buna boti nikorara gabu ngoigundo bobe igabu gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorire twakurire tokonyora umurwire uyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage. Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwemano manju muri bonekera ndete gutobwatia hanenekera twendete gukwana gisemi mena isiko ya Gusii anekera ditkorera twarengereria gustwarigirina na tetura kwanda igoro y'umurubero yo CPC asensi to ya Kenya ekeroretire liberera ndiroro abantu ngukwana bari abantu ko yabari n'umurubero yo gendere abandi batena gakimurubero yo otwatire umutwe gatondete Kenya gukwanira kerotore na director Abel Nyamwiga oyu orengo mwarimu wasamatuka maiga bono ni garo mo director abwense merigo said sort ya panana ali kutoka nsemo ya nyosia karati kitu mwarimu kini ngote yabare na once kwa rengo mwarimu ni goro mwarimu lyoka mbaka obogotu bwawe gono tori nere karutonete kunya gukwana igoro y'umurubiri yoyo igona hento ko buri mwanju muri na ayoe uroje CBC egenderere osebwa tokwe ndwaro murai bwense Dr. William Ruto na atebone task force inkoro sugwere eringori igoro ya manganaye muwasiri weji sem professor Chuchumagoa nere niga atebona murubiri yimbu yore tigoske go jibosio kiagerero teruna asaitire birasi byarosiwe nore buya kolende ababwata ni weji sem bande ngo atebana yaya murubiri yo tigotu derware no ensosioni ndwaro jina grisonusio nere ka atena yayo murubiri yo nigore pade ngo ji ase Baiboli igo ebirengane bene tegurwe goro y'umurubiro CBC na bokuru ekia ugwetera se namba irases kinya igora abu bogo genda kutubwata sense meri mtandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital kwega sense ya YouTube na botonyora Ndizi TV News ko konya tinga to tweet @Ndizi TV News karigal kia uga ni rojena kanzura miroga akefa korugise mujiri ya kigogi nyaribani masaba inero eyemo yabo yagera Kenya ekanyora chikura in fact ogoramine di Kenya kwanza ekanyora chikura in fact amatem ya bana chibesa ryoka etc tebwa dikende tiga egende nakyo twaka ekura egere esire ya dano korra niga ete Kenya kwanza irinde minyo CBC ibinde birengere bya kanzora miroga kurisa majiri cha kegogi nyari bali masaba ni damakiri kutoka Keumbu CBC siwezi kuipongeza hata kidogo. How can a child be sent a full chicken, 2 kg can of raw and 2 kg meat? If a teacher has 50 students times the kgs, imagine. Let them isolate rich families so that their children can take CBC. Sisi maskini tusamee gaki punda amechoka no mesiu.
Odena ina koro mwana atometu. Atomu ko kengi ma atomu tu geji obo yo engano. Ngana makomu kabisa kaiga. Now then a fair competition is about to know the position number of a student and marks. Prizi atuoni kabisa Tom Nyandoaki kurumogonga. Ate abane competition eri to jokwane ya marks na ni ya kwende tariki wa Nyanguso CBC has read to perform no ranking ase abana singenjo kero mwanafunzi akomanya enamba akoba asama temnigo akoba nomokia gokora buya mono nonye grading yaye Bible tibali ku understand yani amineti na grading ya CBC ye Bible bange mbamanyeti hote abuna sense meri ya matemu ali 844 omwana ukagure ngotema arenge karo akonyara bwata maxi mi ngokora aringo mogi director ni wetina abantu bandate gutuma osama shapikinto bandate gutuma baligire bandate gutuma SMS yabo kero tugurire SMS ya grading ananda Bible bakwanire gaiga 844 na CBC ngakiayo kunyirigireri ndake mo litangani muntu banda kumanyaneka nakirtu aboli na aboli nga obuya wa CPC mborobi against over 844 education in the speed the end result yaye nakigentu kyamana umuntu yobere a total round human being nama yetu na komanya n'abantu nama yetu na rakora bintu gete gocha abana baito balense myaka 10 nonye na Bible ya bange to understand the way bakwira bana school nona bana bali tuba maite gento bakora school yo baro without competence ya max na bego come very difficult omwana kumanyanga nkia gokora yakogera ekera bana bagushindana ki max onyana bali mu kirazi ngopongesa bale omwana kera pongeshiru akoigubia omwibuli utageto omwana oya asome abana banke kuja kera kirasi yemo mpaka inye kago chikokora inye igale skuru oira na moro anga buna chiombe ko ire kerubo chiri isi chira na moro lakini kero bago shindana asa magisi nono mwibuli akurigeri orangu mwana oye iga mbyari eko na yaroche omotebinga aye baba aye tata bakanje nko nyanyera ngoko nabondo cyo gwakorera bya umwana kwigwe ngoko ubeko mu kiboko nyora magisi yote ane ngoko kangije nyenye magisi ko nyora magisi yankurinde ngoko bwetigana kabisa osoma umwana ngo obete promise dio mugati ngo gokora bya mugati tiri kuri yegura izi mechi emenge tiri ko nyara gwa afford umwana ugure rumugati oye bweka otebo ino yo okuria ya bweka sebigali bilibya wakora tesku school oyi kubuya akuriye nuso yondo yo bisa ondata yo ikera orwani amagisi acha konyore gento gete orwani amagisi acha konyora amagisi ayo konyora to koyo nyora bosa bakosome bakochake ko tegerero mwalimu baka capacity yawo yo gochaka gwesomera nonya naye bweka oye develop so that ochonyora magisi aya achiko ko egento keli kwano kwacha konyora ngaki umwana oyo ndoche ekerale promise die gento kelia na bako koromo omuki okoriro omuki senye joko yokorokia magisi aya kwanyora ngaki omwana bunago kakirasi sigisi bono no tachio mo ekende oigo kirobongo gamanyete gosoma bweka amado okore bintu bweka wano kwanyora omwana obyokire bono guchia because bona ikareka kirasi iyo bono bwe developing amangana yagendera lakini bono ibintu binde birege suntaime mwibuli atari komanya nonye ne skuru galia competition ili takire kororekana kabisa omanyete geko korbono ngokorwere lakini
abantu abange bali in the 844 system minds kwanyora yaba betereri bagakora ibintu binde contrary to what is supposed to be done as CCPC. Lakini bono kwanyanga there's no way out. Lakini system yenyene tete ibintu binde bigakorunsa no enga kinere director yegete okanyora na abana baragokora matemu akirasi sano isuto babira bake bake serikali gabike myaka gete atana abana myaka 13 igana libakora 8 mama yakwenda goji bono CBC yakire abana aba mpali abake grade 6 bakosoa ase junior secondary abangwanya bande mbaranga ini abuya bande kwanyora na mbabwate mechando gete na kiaro rutura kwandingane na kidago tabenga planning ya kalutwembe abande tu alikuboli kubunenje ngone CBC yerengia na class 6 yego chikogenda to another level yekoro kwa junior secondary school. Junior secondary school could be done in every primary school. About a section igalia from the primary ego transit. Kuna abana bakorwa BB1 na BB2 also grade 1 within the same school. Nadio ya rekobekwa that junior secondary school ekumachika babona buna nera ka high school kare within the primary school. So that ogo transit kuruga gochia buna ka to abwate KHSC ya renge in lower high school also form 1 and the 2 wakora KHSC kogweta wagendera in the same institution gose bona na bantaba nene because young form 1 and 2 na bora agenda another school from 3 and 4 moja lakini bono eye ko class 6 to junior high school oya abgenete kubekwa within the primary schools ekile kijo ntoyoka kujimawa budget kokwana in primary academies chire private they have been given a way through jirendo barabunga senje wale private they can afford kubeke class bakiendelea na bana bagochialia lakini now in public schools they are doing the opposite so ya reko balia transit guchialia na bali mbaro bakureceive abana ba to that level it could not have a big problem one of the problem you could move abana ngabakore selection abana batenyare no switchanga nara kukuna itu ni majabao tena kitambo hizi vitu watoto wanafanya zilikuwa but in the other way around like home science art and craft music and so on. So waja tutumia ile system ile ya kitambo 844 oinedu ni machabera na wadana totikarasi 844 this is Moses and Gwenyi Moses of the good morning CBC kosawa shida ni kwamba expense iko juu sana so tuziseme ati ni mbaya kwa sababu ya expense iendelee lakini serikali igaramike kwa kiasi fulani ndio iwe rahisi kwa wazazi eraote arende na ngote atone expense we lakini atone serikali etu igaramikake ende ekonye abaibuli na baratumye chibesenge bine birengere biaye nara edwin machabate na science at craft na music ya kabeiro asense mo 844 korenga naye omorogia inki kiagarete ebinte bigasira ande bigocha boniga science at craft music nemere menderi yairande boni makina gote binga ntobwata abantu bobwate interest ya business byabo babira ta education abanya biashara bako induce kabisa abana siasa otagete ko ben richid na abana biashara aba that's why na tabanga when corruption yego chichase kisemi then ntobwati where to go kisemi tajitirwe abanyenne wono ko nyora abantu gete from nowhere bajicha ba interfere basirie bintu ibirebironge bino hono ndo understand why biarueto science music and they were there kianje na someto science na kasibirie subulisana yes paka yaraba wono iga ote bino no mwana onyarire go sibia bintu byaye jianga jiaye alia saire ndo ne sabuni ne besen kuna sibia ko rera ne jianga nekera embura na bego tumo yalenga ali etu eruwa yonsipi tamanye tenga ngokiliare asalia after akodere gasera nikirege ndaske bwana ndakobera ebina bie binto art and craft yare gosomia bana
home science abana bare gukora the practical singa kiria bare go compete korosi chabati korosi kende bono tigango tebinga omuiburi otari omokong bunanga kya go bring up abana bae nabo mwana agukora mpaka university atamanyite kuruga akogenda bwo yate buruga ngaki nyenye ngoko tamanyite ngoko ngoko abaye ko yeka moyo amache imeze ayo ko tabaka pajo Ndizi busy mwana yando karako yenye ngoko uye kabisa sarome mukaya abatena CBC mbuyere tigesuke bosikorende amagoso nari mwarimu atebira abo serikali yachagete ibintu baravuka lakini nakiyagire yatumire tangandiri ya informeti abantu bonzi tanga mbuya tore igo bono tigerigererie nje 844 kera agendere CBC kera agendere nje nonde wisa mera dereno no arandonzi azigo jigoji no ale mbaka omwerio Charles Mukaya nera ote ano ale membe yamona set up gate ko rero konya kwemanyitore indi gose task force yera arosiwe eline tumanya machibu ekiagera omwaka ondo isire goika abana kwenda bare grade 6 ebajo kora mate grade ngoji bare kwenda junior abana ba grade 6 kwenda bare junior secondary ba kurate kora mate ngito kwenda ninga ni ekyo president grade otegoro ya task force I think una koira na gose mambi una koroshe serikali ya straight away koroshe the task force and they are very clear before omwakoere the task force ya chirena ebintu byaje bibwena taka implemented otambe nonya no muntu utakete kucharuka ege chararo ege chararo aminyo kanyo ore ubwe korekaniria magoro iragotenana aira ni magega amanya guocha aroje step asichasirete achigorore amanya gwete gichararo kiri atakore tibo igakugwo ne gichararo kiri guchumwino tagucharuka igotaranyora a point so again the president I think atagete gukora na kie kingaki unoroje bagotebanga serikali garamie ire expensive ibina bye bintu atagetanyore asa serikali kugaramia musige yo Russia sa Bible emanyenga musigo kiko Russia sa Bible ngo yondo tabanga bunda mechoka ase bunde yaro seire ngakitoko ye bugoli kuruanga kitoko ya konya so that step by step ebintu bichiche bitarikora kana ko musigo asa Bible asa balimu ase bake serikali yanyene noje lakini nande ribori ndire omonta boria ne lidia ncharale ira kabonna ingira gere serikali yagache birasi bya 84 ani bya junior secondary ekero mwana ukorera grade 6 ebirasi mbibire bingotigara bire ase primary ingi batari kwagajera gose no bire ba renovate ebirasi ebi ekiagera mwana grade 6 yigire igo grade 7 na 8 bya tigare ingi birasi bya serikali etare ko bi renovate rino mwanju bodi mbona kina gote binga amagosa ndina ra ya gokoro ndubwate gendo gikoro ku transition bona grade 6 yaikira 7 nero no iretiraera noros na 8 trakora ki tiraera ebine bintu byare ko bekwa systematically nga akerego chaguika on the transit una bono wara gote binga ki e system nkoro tigecha kere class 6 kuchigoro eyende echake kurunsega so that ekero ekuchiko ikeleve nyora ngabantu bali baruro ababande no bagoswa ibirasi mbikorotaki mbiroro noroje so nakina gotebinga priorities chinyinge ochire asechire place the mondo to understand because you orders from above bantu bali partners ekero mule partners together bintu mbiro sarika mbia sana nindo chegega omuywa baba getutu Thomas Ondali agotera bakoruchinse mochiri chiage kano watching us live. Mimi ni mwalimu and I say no to CBC kwa sababu sifuatazo. Eno mwalimu agotena tatake CBC asinge njojilison chiko bwadi. There are no proper facilities put in place for the CBC. How can you teach learners about swimming and rugby in school and yet we don't have a swimming pool and fields? Eragote abuna ngaki abalimu parate osaborokia parate biwa so mi mwana swimming pool
swimming iteyo roche ndo yorange na rugby getinge yo kiaragi pikira se school weyo yama yago tuarana bono mangana yuta konya alikana. The teachers are not full trained and equipped with the proper skills. Iliwate abana abalimu mbara training baba equipped na proper skills njira be kun place. Muigwa kwa getuto enda watana CBC is a burden for parents from poor families because it requires a lot of capital to purchase various items to be used by the pupils in schools. Yani CBC ni gakare kwa abaiboli mosigo motindi kyagera mbabu atinibo baragore bintu biri omwana aganiri CBC ngwa iwo ndote yawe no bosibwe ngano jikiro ibere ngoko ane bintu binde bitagere mbaka maguta yechingeni mbaka inyama ego moigwa abagenda gote abaigo the government has not given proper guidelines on the placement of pupils to junior secondary. CBC gaki tigesire igi government era abika guidelines biya igonu gwete na bantu bandate ko kwana na umike muntu nera ote anu ali me yumurobere kendo ko government era igi na government ne wonu ne yinga swimming Kisii town ga choteri chire ga oseninye choka jibata swimming pool anna bajanje kanye obo swimming pool wongana erumwe no leta bana ko rwesku bao ogwakana kiro mwana jisiringi chimibere aswim one lesson chiskuri ngachira irabano chiskuri ngachira afford abana bakubikwa buna chiskuchira bwate mulemo abalimu bako demonstrate abati abana nga bararaise ira magoro mokolega abana bako swim ebuse igoro bako akama ko chibusa igoro because none bitibi wato bonyansi biko mbiyo ako bali onyanzi magere kwenye mwamba mwana makongu sana bono ngikita kero korurende bono sira pasi ino ya CBC ajite ibintu bire ya tagere ko arusi siko origino ala gibe bitimbiyo diskuru jibwato bako stimateyo bono nakiere lakini agote benga abantu mbaro babwate their own interest baoni ebintu kujiji skuru bitari kujikokora kende it doesn't care no and 844 ya jagite abantu mbaro bari ko supply chiranda lakini randa etaranda substandard materials just be chigatumbu chiskuru lakini efundi carpenter chikoza ngati kanga etumie onye waro muyolo bogeka ti apparence tikwe nini e business ekera bantu bobwate chi interest chabo chinga chiko allowed go so as a system like now the it is corruption ekero ko allow umuntu kitacha ke supply bintu ebintu tebiro shikubiso market eskuru keteka nde duka gete egole bintu bya ekorwo muye fandi eyende kenda sekete unabono the technical institutions they are format ya umuntu orengeratinga na ki technical chikugura no ni bintu byabo he had a lot of brains turiko bara student yugo chikugura igoko kuchibeza kire specific for learning materials kyoto bwati ne chicharani mwama nyanga chicharani kimokugura inwe long lasting ne yelikire singa goze nereli mwaye source in the market mwegorera mwaleta mwalende bintu ebyo abanafunzi bakora mangana textile and industry baso ndabono ebintu bikuwaki without necessarily collect bintu kurusa mwenga mwaka naguchyo yes nare nero boli na abari mumbare batarari ko ikaboniga bakora ku college mbasome CPC nande ngori kubagoji bono igo Kenya mechando teye kana ne bagoji kulikwa bacha kana de training nge nande mbare bago so college boniga mbari serikali none college terabe ko meroberi yo so CPC oino monto boli basta ne na hotel Aike na ote binga ekerikara mwekere korosiko iya korosiko bake ya abali bachake koyenda bachake go train kuna ba understand CPs ekero bagoja igo bali well equipped aba bali geti baikire kuriku barororo bakore serious in servicing okay in servicing toirane the old system ya term dates eskurune ko ngumu tinyo mugima abali baswa in service yogo training go ya CBC the whole of that month refunded in serikali baba equipped
abachiete omwaka obunoyo babekirororo bakogenda omwaka oyo paka bakore understand next year a group ende ya bari bande na rekoreki echake kogenda because ekero CPC yego chako implemented yego chakerwa koru lower classes woni go chaka class 1 abari bali bako handle class 1 next year bali already in the field na bo bako ba trained the whole of this year chirusa next year goika woni bali wande baraliko kwa bana baba so class 1 igabo gwata bali already ba kolire in service ba understand it because bali bachiete college timbara koraki tibaracha na baacha mba goisana school hospital ya Kenya so that a continuous process yoko na koira balimu in service next year bali bacho handle class 2 na baro bairwe the other year bali bacho gukora class 3 because bana ba ngocha bali bago ikawanya no mwalimu nalega o training obaganyete ababeke class 1 abagendereri ase bali in the field uno yakwana na kieta kirenga kange kare karamu ya rosi wiga eserikali na wona nagotebia learning and teaching materials echake koranga kichikorosi gwa na ndi chiba available all over the country na and affordable abali mbachake ko irwe college bago chosoma that curriculum ya CPC bachichi lakini bono kende tikeyo Freedom Kaya agote abana njeno mwalimu nde yaire bono bwamate bwaito buno omwalimu na bayiboli bwasarekere ekero gari gutoma omwana ibintu bidubigana ibya CBC omwiboli nigakara kubugana nijengo chikobitumia igo bono CBC ye yasariri obwamate ebwo omwalimu amo no mwana oyi Freedom Kaya whatever avoid ngoji gotiga bari gutoma ngoji gutoma ngoko ke abantu mwalimu chikulia ngoko na bade video igona na begare igo Naomi Bosboli awate abuna CBC teringia asensi ito ya Kenya ikiagera konyora ntora ate ana 844 ya tusinyire igone serikali eya irede richi kama bokabo Tota maiti ninki public participation area ncheire aseri chiko ya 2010 ya minute constitution Bible mbairi baga na stakeholders igo nige serikali ya takire oswerwa era de serikali ya takire oswerwa inja korete stop imdebi ya korete bia Vincent Mukaya nerate anu alime ogokiwe asomuro biritwa bwate litko lero igoro ya CBC tige serikali ire bwanko elinde CBC iyo tomayena ngotuguterwerare okorana banta bange mbatake de CBC ye kwana ngaka makarabu para kwana sosioni yo kwana na ro kabere secretary general ya bali munati Wilson Sosioni akanga pi na yekane era akanga pi ekeranga pi serikali kama tabinga kwanga utatuona esegi ngia karada Iwene netoko kwana asenye njechi basa abali bako nacho serikali yakanga kona chaba ali mu ne agreement yere uchi union kama sugumu kero mwalimu waye kuchibasa cha yoyo interested achi waka na solution chibasa chikabura union gasinyo Quran mpaka aba ruzi solution yeti na serikali yenye umuntu uriyo le TSC ukunanzi machari agatumeka kanga kuna cha union dues chilia bali bako no chichiko ya ze union agatigira bali muchonzi union igatigira leta bwati chibesa ibune go operate igasinya bakamara kumukorere campaign bakamwakisiko igone keroko boria aso tutakeri kobori na bako ba crash it ugoso kumusiko mwanya ba motegerera tirigo chaka hoboringa muntu utali balimu ibintu bya gukora tirango tobye time tubirigereri mwanya bategerera umuntu oli Mohammed ebintu biri abatebeje kagera bakageje bakamurushi ministry kanga bono ega kanga tora better place ebintu bya gorora tukumapema tokogenda nywe ebindi bikangambiyo mbimono Musa omale nkare kurumbo matongo sidie bo jogembo nindoje diboliao ndo watana lile iskake ndo diroje ngori morikande ake ongaya CBC is for private schools. Kindly all those who have kids can confirm the following. Our kids come from school at 4:30 p.m.
with a lot of assignments plus practical. Honestly, parents ndio ufanya hiyo practical. We went for 4 days training. Honestly, CBS would be disbanded. Ni mwalimu Amos from Nyamira. Awate abuna training ya matukane anne mwago implement system tokora agate ana bane bago chaka ne assignment practical na nyinge na le itagete ebese nyinge oino mwalimu Amos from Nyamira awate ano ali me yumurubiri mbya mono umwalimu ase okugenda koba ime yumurubirio naragoro kuna Brighton gwa kirbuya nimbaro chega buno mwalimu aberi monsogeri kabisa na igura bosemi mubate nobuya CBC nigo yatakire kwanza eracha kwa nekerundekia korinde kerundo yachakirede nigo kiarenge kitare goikande yabo yarenge buno modero bwa masaku ogoro modero bwa masaku nigo gojio bubuja oika osira director tikajo dorojina ngokora togochi ntoroje na ECD nerororo tomagoja ECD dingeire serikali ya county ndia makwara serikali nene meroberi nero yabe kirubuya asokini ECD dorojina county county Nyamira ne county ya Kisii ngore udura abantu ba ECD bakwe murunga na barabo mbara abe kubyo sembarari ne birasi ECD mbira arosu beruna biruna kitora bikwandra kego karuturige tiko chikokora asenje ECD kangate ya se counties ECD are also as the national government because the national government nere wakana balimu wano chiba sichama gocha chia ECD ji county akaro chekire chi county kaiga kwa makanyora leadership ya county ni wate its own interest chiba sichacha kusene je mishahara chiwendo wakana abantu 4 months cheka chi priority chinde chabe kuchira chiba sicha rusucha chokole bintebira kwa makanyora abantu be county go bara obatabwate umushahara paka balimu bali bagwatende abantu bali abake kabaganye another location yetumu bamanye gutina chana endeko koruo with an expectation nga ngota konyora bale their own collection osenchisane baacha kwakana bali mu batumete chibaza cyabo something that is wrong kire county korani ECD unegi osikikia yabuneta gete gokora igento gichisemi chonspi cyabana cyutoka se national government kuna abantu ba ECD balikwe babe trained na the central government because karikaramu ne serikali ene ne kurusi karikaramu ya ECD terikorosi gunsa the county tebwati bona bintu bimbiri kire county se korosi uniform zite ko basichisemi chiense so which is wrong ase virasire de birobio to tebuna serikali ye county za kire kwa gachi virasi ECD kire bro tonyo na mpiyo abane bare na pathetic situation as ba gosomera ntararwe skuru abantu bakoye guchi contract baje kwa gacha virasi ditangani timomo manyeti abantu bareje zichi company buna ne contractor alili wono atamanyeti kende kyonse oli kibundi chinde kyonse ochireto chibeka njena abolti amanga mutenye gashi ngadabi nono mwaritizanga nkiye kabano ke kwa gachuga umuntu tigajiche abeke class kibwerte continuity na ebirasi bire skuru bibwekane tarosi egendo gende genga agacho ngane class na endo munye atara akora ujire county ohakaniru abanye no mucho yasare kwa gacha timomanyeti timura approve not corruption at the highest level so ebi interview ngonye county kwa gacha birasi tigeru chibeza chile uniform kwa gacha birasi to school chitumia their local materials and the fundis babe that standardized class ke kumagine the system of that school not rinde county clean well done job talinga chibesa kurwalia chamigerume wali wako ekonda ochako korakaiga ba kwa chinke kwa gora substandard material watigere njere geroko gera sigenju baliete mba kwanga ko gwakana ayo ba gwakana bati ko musiko na gutigara uje skuru mwabege de skuru ekerazi aselieta ngane ekerazi ketubira mabati kero tonenge toji gokora somoro birio tu akondegro yisem yituna Gusii aborokiwa mbachete ka ase ikemo na beboli mbaroro kalende bali sibwa bana babo orochi ikemo
ni saine asomo buri kwebanga ekyagero so taborere nyamanja ajete igakurikanie kalenda abibuli babiro akombrina ebakarwa kanange kire tam ani kire wiki chibese wiki eni saino muibu nanda kwebanga asabu chibese Monday director korenga naye ngara ngotebie president directly boniga ngone ndiya akotegerera Ndizi lakini ngomanyade mangana ngomuigerare tam dates chira na jiri chinkoro abana bagocheruza omutinyi umugima omuiburi akanete fizi nekibasa bakicyendagera kigotumeke metinyi tatemigima lakini bono omuiburi agwakane fizi yetamu ingima lakini abana baike school chigwikirere bachanka e week e transport yaligi omwana yagochera ne yakoiranera bairane weekend ande bache weekend asemete nyitato ichi school jikobungura rero se marakane of what importance ibindebire okunugo chanda abayibuli yani bayibuli mbabu ati pesa abana bakono gutumia nchira kugenda na gocha namba ibere kibesa kiri bakano tecyendahera matukayo bibaje ta nuko kiria ndagera teliri ndagera barire nusuwe tamu nusuwe tamu ko mwana na ndakuraga no muiburi ando ikairane nande ne bintu nando koirana nando ko ikairane ta go tori balance yende yose no muiburi ngutumia re transport gocha kogenda kibesa cyakiri meche ndagera nkiri gutumika kibesa kanta bana basomigu bari basomigu where we headed covid into bwati ase historia gotote bia se affected teachers school Hasta yo tume tenga bana bakwete because of COVID. Kosa bali mumba kwete school bali bakora busi. Nothing. Ngi dates ngi jaje tuko. Korubuna ye irane tese ibintu bitari ko genda bya. Ngora to akora siasa. Tole mekutana 24/7. Abantu licho ligima. Why couldn't schools yani each break it wakana kuri weekend mo bakuru linde COVID esire school bako irana no kiende director ekaldo jukorera gosto gokora bi amugwasiri kia yorocho racho sensemeri no mwana siaza no mondo someda mangana security no mwana academician ekian gora torena abagwasiri gora joru bale monta korete ekosigete rika ko academician ebintu bya mausareka ayebwa yaro ko banaye amugwasiri oracho rualia no rurioyo ora konye gisemi gochesa matukari bosio asemia ke 5 umraiwense asoirobis inchomo waziri tailas mabenga ne academician a good administrator and omonto bwate capacity ya teamwork omonto bwate capacity yoko listen na omonto bwate capacity yoko implement wenero monto ra manager mangane egisemi Taliyo muntu tariko tagara unabona mu wasiri yoro kangaru seti wokale boyimoke obwate your field officers kwari ndo kwa barangeri ga meeting wacha ga ko imparazi omobiso in front of everybody baka wanafunzi bamanyete abanafunzi abambaske nona bali mu school omobiso yo kasi lugate capacity yo kumukwanira why humiliate and embarrass publicly no nyano mu headmaster umwalimu akose amanya kumurangiri usene madam asa abana modabingega sagane kali ngeke okokora abana bali mbataka umwalimu oli garasi bakumanya bulega sagane so oyino muntu tabwa teamwork na ndo respect field officers bali babwenda ko implement so omuntu ole manager a good manager na ndo ole team worker can do very well. Navara abe monto ole educationist otabua di this capacity and ta kunyara. Kama simba wa mwairi go jaso manju molili otorigereiri asumoro birio yumboro biobo director karto koro moro birio. Antonale go tebia bantu baito bonsi asababeta. Aba Gusii baito na ba Kenya. Nkelinga tigatutuare obo toereru. Tobo atisimo president yosoire kuna bona atabetenga ngo chorale a task force te tomo chinga kichia na robo gambi no bwa yabo ntatagete kubugolia blame yonde a task force yefte annual reviews chire positive akere ko implemented nimbo ato kwegenanga
mbakarigirire tinga abantu bali batari kwenyara babwata obokongwa soko implement CPC mwena nenga nechekere ase serikali iraire section ya nene so that yo musigo yo abantu bako batwarire oguswe igo toba batulifu na ende tubwatesie abarai bali bachoriru torangonga ebirengerere babwate nebiyabire karo byabere biya tuingia hapo zote elinde tokonye abana baitu nensi itekonyeka woige ndokenda kana nkelinga abuna muroje CPC ya chire akere ego suguma omwana agende nka umwibuli amukolere assignment umwibuli amukolere homework no mwana okora sino mwibuli okora umwibuli nero gosoma useno mwana yogo nebintu bune bibire chi challenge lakini akero bya chirenga kieli birororo aseto konyara goika abana baitange tubaikange lakini more importantly tigatwancha abana baitu tubaikange aseto konyara kuba mawaidha una bible tigato ikonya abana baita mawaidha omwana ole disciplined karachire skuru no mwana gosoma omwana otabwati discipline bali mungake mbabwati chinsa cyo guchikana bakonya omwana otariko bategera bako mumbi ko chiagu bakonya bali batageta go yakonya eyo mbimono majumurigo ne wetena wasemi director beri nyamwega nyandega ko to asimambi abase murubirio yo twanyade to kwanda ne koro twar komurekera mangana CPC karotoro chene task force uje korosio intupono kuganya tuganye task force yori muraibu ensateba erosiwe torena machibu ke uchikoreta CPC gendere gosempanya implement gasi amuno go implement barona me roberio e uchikwenda sense me ya CPC to germe mona kro wacha ko yiri Ndizi TV ne robonsumo uzi na kwira chinka kichao koba ime yumuroberio tuawa kirembe mono gendra kubati meroberi to Ndizi TV ne robonsumo uzi yorana abona kubati program ejo semeroberi to asense meri mitanda Facebook tunyore Ndizi TV News digital baga sense mo ya YouTube na bogo tonyora Ndizi TV News yokonya chingaki to tweet @Ndizi TV News boigo nabo ogototumira uchumbe yao wetera se namba era se skini gora director nabo gora batena nabo bagojaria moroche moraliga kuna kunduka nga director kana abwatu ko bwali munanya daga tinko anda nkali yanchiko nabeta siasa makoli ngachaka asaba ndo bagocha begokia ndagira begokina abana babo bachiesa nkaigora sendagire cross go sakor kunganyosia banana resort egotoka gati yake umbuna kigati ondo weta around na tubwate bitie biya byemeyega yonsi tubwata sabana bagochiesa ndagire yitu tubwate ngiya sana oneli toke tite karatu arosiri nabo montago chanyeso abo chonye subiri toke bago kumali toke nande lito tarikolinka nabo lili nginga bone ndagire yekienyeji no era sobonge karibu sana karomo gweta tutalede mbia sana igona boko nyawal directali karoko tara sense meyu ya banana resort yotoka sense meri ya nyausia no akoba maigari tarwita sense meri wanakina bako ko bosemia nintuna toiro bosemia niko twarenge na sara nyarangi tita somroberio yo yorenge magaye kamera ne chibicha kurekina chibicha na muri ojira senjera ya bene John Kebati Nigeria na tinda jenji Brighton makodi bana butama ko tene gente kene gyansu ne gyansu ani ko toke me Ndizi TV ne robonsu pomogusi mbia mana sana Brighton congratulations. Ndizi TV, Ubwansu.